Ho messo a trovare il pesce Cosa c'è entro? Loc non lo so se vuole Che io non gli gioco quei champ di merda Mi dispiace Il magiae c'è sempre Il magiae ragazzi il drag seal si prende In questo elo se avete un champ ap Prendete sempre il drag seal Nella peggio avete Non dico neanche Buttato perché alla fine sono 10 di ap Le pozioni d'ora in più Avrete usato male Sono tra 50 e 100 210 gold Perché o lo compri e poi lo vendi A quel punto lì è buttato Però comunque c'hai 10 di ap Hai 100 di mana e hai le pozze che ti curano il doppio Anche se non ti fai le stacche Non è che le hai buttate quei soldi Cioè con 50 gold in più ti prendi Il dorans ring che ne è che ti dà Tutta straba in più Come come startiamo? Io vabbè devo farmare quindi non vado con relish Puoi startare Dorans ring Oppure se vuoi puoi startare anche con il dark seal Non lo so vedi un po' Dai starto con Uno di quei due tanto meppi Ah sì sì va è starto con il dark seal A cazzo Penso che avremo il modo di utilizzarlo bene Questo dark seal Sono convinto Malph e Petro Pure io tranquilli Pure io Bianchi ha le scarpe più veloci qua Tu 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 Vuoi una Un ancora in testa No grazie Stuk Stuk Adesso clap sentirai Quando attira l'opv Tu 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 E' quello? E' questo? Eh? Pingalo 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 Io non voto sì al remake Maledizione Ah ma tanto ne bastano due Quindi Non lo so No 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 remake Spera no Di lì che è il pre-made Di lì che è il pre-made He's coming back L'hai spampingato Però è il pre-made Tranquilli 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 Shhh E ci gasca Zitti Vai Oh è stato di grab Vai Facciamo Certo Grab Inca Is it Logging again Vai Subito Qui non si perde tempo Ecco Qui subito così va Adesso proprio andiamo al cazzo Se non andiamo indietro Eh sì Infatti Maezio Non l'ho affatto Wow Io voto e no Tu le macchie Dobbiamo prendere il due Le spassiamo Eh dobbiamo prendere First blood Sennò non trastano questi Secondo me Vai prendilo Ma Ma Ah non lo so Sei messo davanti Ai tempi non era nella mia visuale Ai tempi Ai tempi non c'era Non so che è successo Vabbè Niente Non siamo Non siamo Credibili così Scamming back Don't worry Eh lo so He said me is coming Don't worry Remake No ma non dirilo Ma non sanno neanche che esiste Remake Se lo dici Dopo lo scoprono Quello ha scritto remake In chat Subito Ah ok Quindi pensati si Ah ok Ah no Non l'avevo letto No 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 Don't don't Sei pronto a votare no Per fargli capire chi comanda qua Ok E sono già pronto Il mouse è pronto Zitti zitti Qua nessuno vuole dare me Ha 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 Dove inditreggiare qua Facciamoli push Il comeback is real Is loading C'è quasi eh C'è quasi Vai Un altro po' Un altro po' Ecco Riprimi Ecco Is loading Prendo il cavetto Is loading Is loading C'è quasi eh C'è quasi eh Really close Said Is coming Ah Ah Eccoci qua Eccoci qua Ecco se gli ho scritto Eh vedi vedi Hai visto è tornato Oh Guarda qui Eccola Oh Dio dal minion Eh sì però c'ho un po' Di cazzo Prendiamo per mezzo Non te lo vuol dire Aia E se in mezzo 50 minion Ne scusi Io A posto Grazie Bella Ti saldi Cominciò a giocare E' che mi c'è a giocare All'ol Mamma mia Glastante Clap concentrato Che qua li prendiamo Sì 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 Vabbè Madonna santa Quel minion Close Posso scrivere 22 In chat Mamma mia L'ho sentito Vai vai Grazie Iero Per fall Hai già usato i biscotti te Eh non ce l'ho Ah male Io ho messo Best Buy or Cosmic Insight Male Non c'è più il sustain In botte Eric non dà più sustain Lo so Non volevo tanto prenderlo Quello ma Eh lo so Aia Aia No eh Stop it Sorry shit Internet Penso vedi Lui è tornato subito dopo Ho fatto il remake Penso se fosse tornato E avessimo fatto il remake E adesso i suoi LP Così Non siamo divo Tanto per il me Tanto ovviamente Non li guadagna lo stesso Per la rete Come avesse quitato Quindi Purtroppo Purtroppo Sei pronto? Oh Vabbè Oddio Questo è un meccato Giocampusse Contro i 2000 Ma come cazzo si fa? Cioè ma è incredibile Ma dove cazzo vivete? Eh No Ecco Fai a me se andiamo in base Però qui non combiniamo niente Io prendo il carretto No arriva Jax Vedi? Ci vuole ringraziare È il suo modo per ringraziare Eh sì I said we are premade Noo Voi qua Voi qua Bobby Night Poco male Non serviva Spokei lava Pensavo Vabbè Vabbè No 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 Dammi l'ha proprio lasciata morire È il nostro Vai tranquillo È il nostro di sustain Mamma mia ragazzi Come siete carini Come siete carini E coccolosi Voglio bene Come siete cringe Cioè vuol dire carini È tanti saluti Eh Clap a prendere l'ascensore Attenzione Grazie grazie Tu pose Va bene Hai visto Buonanotte grazie Dai Jax è tornato dopo E intanto 1-0 Jax Eh Sì Infatti Hai visto Già recuperato È già recuperato Allora che Darkseal ovviamente Ce l'ho già Quindi Non cambia niente Iniziere a prendere Che ne so Siamo L'udence Buono Quello che ti piace Dove ti porta il cuore Mi piace l'udence Per il cooldown E il mana Oh Quello mid Oddio lo fa Occhio Occhio C'è una ulti Non so Ma è stupido Ma C'era la ulti in testa È stato dentro La ulti scommetto Non ho visto Ma Eric è solo invidioso Del nostro amore Certo È vero L'ho ammetto È vero Ammettilo dai Eh sì Adesso lo sapete Adesso sappiamo il perché Vai Dimitra Come Il rework di Diana Grazie Che sei da 8 mesi Bentornato Il rework di Diana Non è tipo Diana Con lei L'era invertita E basta O qualcos'altro Eh beh L'ha ulti sistemata C'è la La E Non è più Solamente invertita E basta Fa pure un sacco di danni Ah ok Allora non lo sapevo Così me l'avranno descritto Qua stanno a fare il Drake Non volevo dirlo Cioè no Oddio non lo so Perché il jungler è mid Ah no Erano qua A fare le banane A me male Fare finte Tuk Tuk Eeeh Venga venga C'è la ulti Tanta la easy C'ho la mia Addio Eeeh Eeeh Vai a casa Quel flash è stato bellissimo Mi sto emozionando Guarda La lacrimuccia che scende Dude I need a gank Ma dai di tempo Cazzo Appena tornato I need a gank Cioè ho visto prima che ha combinato Sembra da chi la tranquillamente Ma è stucchiato Ma è morto di nuovo A stuolo funziona così Quelli messi peggio vanno gankati per essere aiutati Eh Non è che tu ganchi le invincenti per prendere vantaggio No No Aiuti chi fa schifo Sta trollando Esatto Eh si fumello Eh si Eh si Eh si Tuk Tuk Sono tornati Vada via vada via Mi sto beccando eh Vabbè Vabbè Si chiamano super banni comunque Ottimo Allora Back in the bush Si accadono anch'io di Ludens qua Aiuto aiuto mica aiuto C'è cosa qui eh Chi Mal fight là Mal fight là Mal fight là solo un fight Eh no Jax però eh Eh vabbè Rip Jax C'era in testa ed è morto eh Sì Vabbè Ma un babbui il nostro Jax Ma che cazzo Eh no Eh per me Do non rompe Ma è anche il mio Oh È per me Oh No Ho sbagliato il tasto Ho sbagliato il tasto Giuro Brum Ma è matto Non ha la ulti comunque Oddio Ah pure ecco Eh perché ci dobbiamo andare via Sì sì Andiamo via Clap Andiamo Siamo quasi Andato Che danno mi ha fatto con la Q Ecco sta 4-0 In tutto ciò Eh sì Eh sì Non ti permettere mai più È ancora un order Ah Ah Beh Ecco Più farm Roma Kill Con i beat Sono sbagliati Eh Va bene Adesso io mi metto i quanti qua Ecco Sarà il drago Eh E lo pinga Ha preso il zacco Nel kill Ma che è Incredibile Contini Ecco He's doing something Eh Eh sì È verità Eh Puk Riprendiamo Eh Oh Welcome back Tutte te Ti ho messo a paura Ecco Ecco Ah pure Finalmente i due mesi La neve viene sotto casa vostra Baffa il culo la neve Non può piacervi Dà soltanto fastidio Andiamo un po' qua Ecco Dai la ult ce l'ho Quindi vuol dire che Questa un attimo C'è pure l'ex fresh Quindi sa che faccio Ah mi dispiace Noi abbiamo preso il numero Dall'elenco Close Close enough Ridesmore Eri morto I need help Oh my god Gancatelo Gancatelo Qualcuno lo ganchi Qualcuno dia un gancho a quell'uomo Date un gancho a quell'uomo Oh Eh vabbè Che cazzo i Vitvox ci hanno In parte io non l'avei preso Ok però Ok Vabbè Riproviamo Io c'ho il predator C'ho tutto Next flash Vai Sei pronto Vai Zitto eh Ah No guys Ecco qui Oh Oh Giusura No Vabbè Vabbè Ma arrivamo Doppel ex flash in faccia Mamma mia Quella pensa che c'è Possiamo morire in lavaland Dai Grazie Affanculo A posto Pure te Via Arrivederci Che superpotenza Mamma mia Devastati Siamo l'America e la Russia messi assieme Noi Tu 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 Back Io Beccherei fosse in te No Altra stack No Oh bravo Jax comunque Vado lì col Drake Uuuu Hai visto? Bravo Bravo Ho fatto bene Aspettato Vedi se no era remake Jax non avrebbe mai visto il drago Ho sorpito perché Rhydes vuole la remake Fa cagare Va schifo Remake Remake Simon Due mesi Bentornato Simon Grazie tante del tuo re sub Bello Grazie mille Piano piano Ti ha C'è una guy Prascendente Bot No Niente botte Di schiavi Perché dopo Andiamo Non costa niente La co Di Naudorus 60 Di mana 4 Quanto del 5 3 10 Per Eh Sì Direc Relief Charity 2018 Ciao Giovanni Vabbè Oddio Jax Jax Niente Jax Niente Non avevo nulla per seguirlo Non avevo il predator Il flash Poco male in realtà Ecco che Il bush della morte Ma erano loro quelli No Ok E allora Non ci capiamo qua Ecco A posto A posto Il bush della morte è tornato Clap Come i vecchi tempi Con l'ex flash è ancora meglio Comunque Ci avevo pensato All'altra volta L'ex flash è fortissimo Su quelli che grabbano Su Alistar Con l'autogrill Dovrebbe essere ancora più forte Che ti mettono da dietro Sì sì Quell'autogrill C'erano delle volte In cui Proprio entri C'hai tipo la wave a metà La wave a metà Tu entri da qui Dal punto del cespuglio Che non ti vedono E vai dietro Oh Jax Predalo Predalo Fuck Però tu non ce l'hai? Ah no è vero Cancellate È vero È vero Ma è un'insalata Che se non muoio Eh vabbè È tornato mid Dovremo andare mid Però c'è quella ultima Che stavolta Si chiama Piero Fefe Comunque si chiama Piero Fefe Grande Piero Un saluto da Piero guys Ciao Piero Oh Ma il fight qui? Oh Ho preso l'altra parte Venghi venghi Eh sono morto Vabbè Ho pesciato quello Per qualche ragione Per qualche ragione Si C'è l'ho preso Mentre lui pesciava E Penti si è bloccato All'altro muro Vieni Nami Vieni qua Arrivederci Pescata proprio Cancellata si Vai Monca splash Eh si ho svegliato Ragazzi ho svegliato Nice interactions Questa è stata particolare L'interazione È vero Un'ottima interazione Eh si Come fai a tenere tutti questi account in iron Ma sono in pro per bronzo 1 Non tengo un cazzo in iron io Nessun account iron Ma che account iron Io raga scrivo troll in iron Ma tanto se hanno bronzo silver Però Tanto la gente in silver Come quelli in bronzo Che cosa cambia Cioè voi vedete questi qui Cioè a me sembrano iron lo stesso Quindi non cambia niente Cioè qui giù La loro bot Veramente O il nostro ryzer Non vedo la differenza Di uno che ha appena iniziato a giocare Prendo io quello Ci arrivi? Sì Vai Nice Tuk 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 Vai Need them more to in omo Eh Vabbè I can't do anything Gank Gank Date un gank a quell'uomo Quello, quello, quello Sei pronto? Vai Ecco qua Arrivederci Aggiustata Tower dive Eh Mi sono arrivato di sì Ho visto Ho visto rai Vai tranquilli Vai Alex flash eh Io c'ho quello vero invece Eh non si è dato ma andato Lo cazzo è andato È andato in base Ho la paura Ho troppa paura Oddio Il raid boss finale Eh sì ti lascio io Ho tancato con l'ador No Perché sei molte più veloci di me questi Eh Se hai le stack E le brocca alla fine Cioè 26.000 di moon Me lo scrivono lì MEM BUUUUUM Oh Oddio Piero Pepe? Proprio lui? Mi dispiace Piero Ti è andata male stavola Non rompere i stacchi di me già What? Noo Eh ne per dieci botta quando muove Noo rip Eh che pensavi Eh Non di non avere uno Un coso di così conto Vabbè prendo l'Abyssal Mask eh Abyssal Mask? Sì Beh è un bello giusto Su render eccolo qui Reds muore da chiunque comunque Sufito È un abominio E i cani ti lo togliono 0-5-1 vai un altro prefisso del bologno No col me non ci gioco più Cos'è che c'è qui? Fredo? Sei pronto clap? Vabbè sciogli solo Eh sì bene esatto Eh viene da capire Spingimi pure Spingimi pure Dov'è qua? Broom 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 Ecco qua A posto Aggiustato Ecco alive eh Ajusted Poi ragazzi riusciamo a killar Oh questo? Wow Ho visto i migliori però Eh Questa cosa ne voglio vedere Forse meglio di no Oh Ora che E' qua E' qua E' come no? E' questa? E' la muore No non c'è che Solo qualcuno l'avesse attaccata Mannaggia Io non so nulla clap Knife Ma muore quello? Yeah Ma ecco siamo tutti contro ecco Io la parliamo a killarlo Mannaggia Vabbè dai vai Forse ne è stata una buona idea Oddio Oh Ah C'ho beccato qualsiasi cosa Di poco Di poco Di poco Stato 12-0 Maybe We No dive Royal LCS Team Ah si sta allenando Dopo Dying Light Si Dopo Dying Light Miss Si Ma la luce è morenta La neve viene sotto casa vostra? Dov' giocarlo di come la neve Ma qualcuno la neve Non può piacervi Da soltanto fastidio Ma boomerang Boomerang Dobbiamo concentrarci contro quello Mannaggia 05 05 rides Mannaggia Quello è il vero Mannaggia Eh E Jax è messo anche a peggio Guarda che cazzo combina Nel frattempo Nel frattempo Che prendi Poi lui prende un pisello grande come una casa Boh Sta morendo Perché quella build contro il mondo fa merda forse Mi sa di si Mi sa anche a me Mi sa che ha fatto un po' troppo consigliati Eh ma si builda così Gavin Sì sì Oddio Galen Dopo il morello allora Guarda lì Guarda mondo Guarda un tec a picciaggia Guarda Guarda come corre Broom E qua dove andà? Ah asciutare il dracone di due ore Tutti top E vuoi fare il dracone? Rip trick Beh tanto non lo volevamo No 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 Io non lo volevo 300 gold Questo? Ma io me le ricordo benissimo Fin da quando ero piccola Sono nata prima della guerra Mi ricordo le bombe Quello è duro da ammazzare È il 14 È duro ti è Purtroppo adesso c'è anche il team dietro Ci vado? Eh stavolta te ne vai affanculo mi sa Le cc Che ultime cc che abbiamo se lo focussiamo non c'è Gliela fa mancare Stavolta Non fa niente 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 La ultima non ci sarei riuscita Ma anche a A proccarla No sono già andati via Mannaggia Ci sono 26 di bush Oh questo Vivo? E questo lo rubo io Ciao belli L'hai rubato L'hai rubato si Dai a Garen Oddio ma che cazzo Ma what Mi sono finito l'altro lato del tutto Fiatelo Ho boccellato in maniera straentosa Però poco male No problem Rides oh my god Please help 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 Comunque L'hai rubato adrian Ormai che allora bot fa schifo Eh si Almeno quella Però Sono in cazzi nostri Sono in cazzi nostri Abbiamo spitellato proprio Va perché dici di bello Oh mid Quello là Io non ho molto mano Però si può fare Come serve di mano Ma io sono un po' che ne abbia poco Io dicevo di proteggere Ok becca Ok mi servono ancora un po' di gold Vendo la control Ecco Grazie Sochi Tredici mesi Tredici mesi Bentornato Sochi Nel filix armi Eh no ne ho comprato un'altra Io sono proprio furbo Grazie per bentornare Ma l'avete ucciso Che provo ma Eh sì sì Detto Vai c'ho anche la lich bin Mo faccio male Ma io ho la bis al maschio Invece quindi Faremo male ancora di più E tankerò pure quel coso Un po' c'è il morello Diventa ancora più ciotto Monella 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 Tocca anche a me Fa il morello comunque C'è veramente C'hanno talmente Tante cure Oh Jax Eh ma Eh no eh Via Arrivo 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 Ma nasceed Ma M'ha parato il culo Veramente Vai Mi che non c'è Ecco qua dentro No E' morto Il culato Ciao Questo m'ho ucciso Ah la sacuda Da morto Ma ho ucciso Ma che cazzo Eh sì perché Ho regnato lo stesso Eh fanculo E il vaffanculo Dove lo metti Troia Troia Sei una troia Non dimenticare Questo viso Come quel viso No E' la citazione Di Giuseppe Simone Eh sì Ah gemma del sud Sei una troia Troia Non dimenticare Questo viso È un po' difficile Scordarselo È diventata una meme enorme E in effetti È un po' difficile Dimenticarsi Io non lo potrei mai Scordarlo Di Beppe Simone Non potrei mai Dimenticarlo Il Peppe Il Peppe Il Peppe Devo pushare la torre top Ma Adoggiato Smurf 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 No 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 Andiamo via Ciao Sfigati Aiuto No Eh vabbè Jackson tutto questo Ha guardato la scena No Tu non prendrai la pianta Quella è la pianta Di Giorgio Quella È la pianta di Giorgio quella Non ti aiuto Io non c'ho la ult Ok Oddio Ok Ma vattene Jax Eh Dove sta andando Salvat Eh vabbè E allora Questa è la torre lì What ma davvero Non li insegue No E allora Not stones Vabbè ma sei un babbuino Comunque Mamma mia Ho capito che si è fiddato Ecco Questo ecco Quell'ecco lì si è fiddato Pensa a Reds come deve essere messo Eh Olè Oh Ne Ah Ma è ronco Eh mi sa di sì Vabbè ronco Zai ronco Allora Che tocca fa qua Oh il drago Vai Drache Andiamo Bella Ammon Ciao bello Cavdo col drago Bella Nick Ci sono ci sono Alla ceca Bocelli Niente What Ma come faccio adesso qua davanti È qua Oddio quanto sei veloce Broom E adesso dove va Oh shit Ecco Lui lo prendo anche così No Pensate prendo io Hai preso questo Qualcuno ha flashato Rise ha flashato Eh sì Era il dubbio Tanto non gli serve il flash tranquillo Che serve Non serve a niente Quando sei fiddato A che serve Quando sei fiddato Home Rise Adesso Lì Mamma mia Però che predict L'avevo fatto Eh no ragazzi Non mi posso aiutare No C'ho anche io Clap cosa facciamo Non lo so Non lo so Non lo so E Tattaratta Aggiustato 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 No Oh Vabbè Niente Wow Ma gli è passato attraverso Ok La zona Il tempo di stasi La zona Non è bastato A togliere il militare Vabbè Eh vabbè Mi ha fatto una ragione Ho pingato il Nibdor Noi prendiamo il Nibdor Guarda che Rise Alla fine è bello È abbastanza grossa Eh c'ho il Konk È lui È mezzo col Konk C'è il bello È che lui non ha ancora Magic Rise Quindi viene Stiamo asciuttato da noi Eh sì C'ho quei 25 Lì Guarda che scarpi Si è fatto Ci credo che è un idiota Mamma mia Pensa te Cos'è stanno I consigliati Ecco qua Eh mi sa di sì Sì state consigliati Comunque mi pare Allora Oddio poi non so Se siete consigliati Non lo so Perché Mi pare un po' strano Fa più kill da morto Che da viso sto stronzo E' vero La seconda volta Mi ammazza da morto Incredibile Stavolta Non sono mi ammazzato da morto Ammazzato da morto Dopo che ho tirato pure la zona Cioè boh Mamma mia Impressionante Bella No di bench Prese le scarpe Manco lei È vero Si è fatto adesso Quelle lì Ma quanto è veloce Il nostro Jax A attaccare Ah ma c'è Full attack speed Non ha lì Non ha l'attività Non ha l'attività Che gli frega Ah lì come swing ai danni Brum Back che c'è la zona Fa il morello invece Qua c'è la zona Puglia Tu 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 Escappato il cdr C'ho 25 stack di me già E via Tu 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 Domani a scuola vado a dormire Ok E se faccio lì Di scomeric Bravo Ok Bravo ragazzo Hai capito tutto Sempre Un motivo di vanto Una voglia Ti fa di fare l'ITG geometria L'ITG pacinotti Bisogna fare L'ITG pacinotti Per essere veri uomini Eh Altrimenti non sembra uomo Si è un finto uomo Ho un mondo qui Chi lo vuole Oh Io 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 No Ma che danni sono Hello Ok arriva la gente Oh cazzo Eh Ti devo salutarci Non sei stato per me Di un quarto o due Per me Di quello Grazie amo Del sub regalato Grazie mille bro È sempre lui Ormai ci avviciniamo ai 100 Eh Ammon Tanta roba Oh yes Grazie mille Ah E adesso bot Oh ti guarda che Rai è adesso shotta Dico Vincerà Malphite O il Blitz a P Chi di due più forte Scopriamolo Ok Più forte è lui Dopo questo Più forte è lui Sì Dicca dopo questo Gira eh Si scoppia L'ho killato ma non meritavo Eh Andornava la ultima Guarda qui Guarda che stanno fa Questo Ma Don't finish Don't finish Che sta succedendo Eh sta finendo Guarda lì Garen Ma va back davvero Ah no ok Don't finish If minion Destroy Nexus Get more LP È vero confermo È vero No Ecco Hanno vinto Mino Hai visto È vero È vero È vero È non è mica Una bugia 22 Eh Vediamo un po' Quanti punti hanno preso Sei pronta A vedere quanti Avano preso Sì Merica almeno Almeno Un 30 punti Avranno presi Sì Io ho preso il bronzo 1 Ciao Cinderella Ma chi è Eh S- S- Apposito Io ho 26 Io per molto Il bronzo 1 Ah Ma chi è Caricamente Non ciò che dire We got stomped Beh Effettivamente È vero Sorry for Ecco Ecco E Piero Fefe Ha detto Nothing to say No worries Ma come Mannaggia un buchino C'era così Cioè La botta è intatto E ecco dice No more Ok OMG Mundo OMG Mundo In dubbio Eh Bot 3809 OMG Mundo Armor Eh vabbè Effettivamente Lì è fatto veramente Lì veramente Ecco No Chi è Ah è Garen Sui da dire Non c'era Jax All'inizio Assomiglia a quello Youtuber Aspetta Quello Youtuber Potrei Potrei anche Assomigliarci Ma che ne so io Che ne sai Sono il famoso